Allahu Ekber, Diğer yandan Avrupa'da son dönemde tırmanan İslam düşmanlığının her gün yeni ve endişe verici emareleriyle karşılaşıyoruz. Almanya'da bir camiye yüzlerce polisle saygısız bir şekilde yapılan baskının ne güvenlik kaygısıyla ne de başka bir gerekçeyle izahı olamaz. Bunun adı düpedüz İslam düşmanlığıdır. Bunun benzerini Müslümanlar olarak biz Hristiyanların mabetlerine yaptık mı? Yapmadık ve yapmayız. Çünkü bizim karakterimizde, bizim cibiliyetimizde böyle bir anlayış yok. Ama bunların liderleriyle görüştüğümüz zaman nasıl oldu ya? Olmaz böyle bir şey ya. Hemen buna başladık. Bütün kayıtlar ortada. Bütün bu kayıtlarla konuşuyoruz. Bunlarda özgürlük diye bir şey yok. Laiklik diyorlar. Laiklik diye de bir şey yok. Hep yalan. Yalan. Güya özgürlüğün ve laikliğin kalesi Fransa'da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakaret eden karikatürlerin binaların dış yüzeylerine yansıtılması en sefilinden bir bayağılıktır. Bunun adı da özgürlük değil, düpedüz İslam düşmanlığıdır. Avrupa'daki her İslam düşmanlığının aynı zamanda Türk düşmanlığı olduğunu da asla aklımızdan çıkarmamalıyız. Çünkü Batılı için Müslüman Türktür, aynı şekilde Türk Müslümandır.